Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog. Ntawm no kuv yuav rov qab los piav ib zaj sab sij huam los yog hais tias ib zaj dab neeg na. Txawm hais tias qhov twg kuv piav tau tsis zoo los thov sawv daws ho zam txim pub thiab. Vim rau qhov hais tias zaj dab neeg no kuv kuj yog paub los thaum me me thiab yom, muaj cov laus lawv piav piav rau kuv mloog thiab, tab sis mas ntev ntev no zoo nkaus li kuj tsis nco qab zoo lawm thiab, ces kuv muab piav rau peb mloog ua ke. Zaj dab neeg no mas nws yog tshwm sim los tiag tiag, nws tsis yog dag, nws yog tshwm sim los thaum ub cov laus tseem nyob rau nroog Looj Ceeb na, mas xyoo 1975 ntawd na. Mas kuv yuav muab los mus piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke, txawm hais tias qhov twg ho tsis yog los sawv daws ho zam txim pub, qhov twg ho tsis zoo los sawv daws ho zam txim pub thiab. Kuv tsuas yog piav los rau peb sawv daws tau mloog daws kev lom zem thiab, leej twg nyiam los ho mloog, leej twg tsis nyiam los tsis ua li cas na. Qhov twg tsis zoo los thov ho zam txim pub thiab. Yog li ntawd, puag thaum ub ces muaj ib tug txiv yawg hu li Paj Yias na. Ces txiv yawg Paj Yias thiab niam pog Paj Yias nkawd yug muaj ib tug me tub xwb. Ces nkawd txawm cia li tsis muaj me nyuam ntxiv li lawm. Txawm nkawd yuav ua neeb kho thiab nrhiav tshuaj npaum li cas los nkawd yeej muaj tsis tau me nyuam ntxiv li lawm. Yog li ntawd, nkawd thiaj ua ib siab tu siab nrho hais tias tshuav nkawd sib sib hlub xwb, puam chawj txawm tsis muaj me nyuam lawm los xij peem nkawd twb muaj ib tug me tub lawm ces cia nkawd ob leeg sib sib hlub thiab ob leeg rau rau siab khwv hlub hlub tus me tub no, tu tus me tub no zoo zoo kom nws loj hlob tuaj mus. Ib hnub twg nws loj hlob tuaj ces nws yeej hlub tau nkawd, ces nkawd yeej tsis txom nyem lawm. Yog li ntawd, thaub Paj Yias nkawd ob niam txiv thiaj li rau rau siab khwv iab khwv daws. Khwv npaum li cas los nkawd yeej tsis nco hnov sab, vim nkawd npaj txhua txhua yam rau nkawd tus me tub. Nkawd muaj ib tug me tub xwb ces nkawd muab tis npe hu me tub Ntxawg vim nkawd hlub heev li. Yog li ntawd, khwv khwv txhua tsav txhua yam, nkawd ua txhawm rau nkawd tus me tub, ces vim nkawd muaj ib tug me tub xwb, nkawd thiaj hlub tshaj plaws txhua tsav txhua yam. Los txog rau thaum tus tub muaj hnub nyoog 18 xyoo los nkawd yeej tseem hlub heev, xav tau dab tsi nkawd ua kom tau, yuav kom tau rau nkawd tus tub no mus li. Ces vim yog txoj kev khwv iab khwv daws, los txog rau thaum tus tub Ntxawg no muaj hnub nyoog yog 20 xyoo, ces thaub Paj Yias no txawm cia li ua mob, pib mob lub hauv siab, txawm cia li pib mob lub hauv siab. Tus tub Ntxawg no vim yog txoj kev khwv iab khwv daws thaum tus tub Ntxawg no tseem me me, ntshai tsam nws ntshaw luag noj luag hnav thiaj li khwv khwv tsis muaj caij so. Los txog thaum tus tub loj hlob muaj hnub nyoog 20 xyoo, ces thaub Paj Yias thiaj li tau ua mob laug thiab mob rau hauv nws lub siab. Ces niam pog Paj Yias nws txawm yuav muab tshuaj thiab nrhiav tshuaj kho npaum li cas los yeej tsis zoo. Hnub hmo ntev caij nyoog dhau mus zuj zus, tus mob huam loj zuj zus tuaj xwb, ces thiaj rho nyiaj qab nas los mus nrhiav tshuaj fiv tshuaj, kim npaum li cas los yeej tsis zoo. Muab tsiaj muab txhuv mus muag tag coj los kho thaub Paj Yias los yeej tsis zoo li thiab. Ces kho kho tom qab tus tub muaj hnub nyoog 20 lub xyoo los yeej tsis zoo, hnub nyoog caij nyoog yim ntev yim mob zuj zus xwb. Ces kho kho lub neej txom nyem tag, lub neej ciaj khaub tag los yeej tsis zoo, thaub Paj Yias thiaj ua ib siab tau tag sim neej, tau tuag mus lawm. thiaj li tau tso nkawd ob niam tub ua ntsuag nyob txom nyem heev. Txawm yuav mus ua liaj ua teb los yeej nco yawg thaub Paj Yias. Niam Paj Yias no yeej seev rau txhua txoj kev vim hais tias tsis muaj tub muaj ntxhais coob yuav los pab niam Paj Yias, muaj tib tug tub ntxawg no xwb, ces yeej hlub hlub thiab. Tus tub los yeej pab npaum li cas los yeej tsis cuag li thaum Paj Yias nyob Paj Yias mus pab nws. Yog li ntawd nws thiaj tu siab thiab txom nyem heev, nws thiaj li tau tsa ncauj hais rau tus tub hais tias, Me tub ntxawg, txij li thaum koj txiv tau tso wb tseg los no wb lub neej poob qab thiab txom nyem heev li, tsis muaj leej twg los pab wb lawm. Tej lub sij hawm koj tsis nyob, tsis muaj leej twg ua kuv luag, tsis muaj leej twg tuaj pab kuv, ces cia koj mus nrhiav poj niam, koj mus nrhiav ib tug nyab los pab wb, saib wb ho puas dim hauv txoj kev txom nyem, puas tawm tau txoj kev txom nyem no mus, kom ho ib nyuag dim pa zog. No ces tub ntxawg txawm teb leej niam hais tias, Kuv niam, kuv tsis xav yuav poj niam li. Ces niam pog Paj Yias thiaj nug hais tias, Me tub, yog vim li cas koj thiaj li tsis xav yuav poj niam? Tub ntxawg thiaj li teb hais tias, Vim kuv txiv twb tau tso wb tseg lawm, wb yeej txom nyem heev. Kuv ntshai tsam kuv mus yuav tau poj niam los txog es tus poj niam tsis hlub kuv los yog hais tias tsis hlub koj ua niam, ces thaum ntawd haj yam yuav ntxhov quav niab, haj yam yuav muaj ntau txoj kev lwj siab, ces tej zaum kuv ua ib siab tsis yuav poj niam mus li. Muaj dab tsi los kuv mam hlub koj, kuv mam pab koj ua niam xwb. No los niam pog Paj Yias hais tias, Me tub, koj yog ib tug tub, koj yuav tsum muaj poj niam, yuav tsum yuav poj niam xwb thiaj li tag. Yog koj tsis yuav poj niam, ib hnub twg tsis muaj kuv lawm, tsis muaj kuv yuav los nta cuab nta yim rau koj, koj haj yam yuav txom nyem, koj haj yam yuav tsis muaj lub neej nrog lub teb lub chaw. Yog li ntawd tseem tshuav kuv niam nyob qhov no, koj yeej meem mus yuav kom tau ib tug nyab los seb koj nyiam leej twg nyiam tus twg ces koj yeej meem coj los. Ib qho yog los pab wb, ib qho yog los hlub koj, tom ntej koj thiaj tsis txom nyem nawb. Yog li ntawd tub ntxawg thiaj xav xav thiaj ua ib siab hais tias, Ua li os kuv niam. Yog li ntawd kaj ntug tag kis tub ntxawg thiaj li tau ntim su thiab npaj khoom yuav mus ncig nrhiav poj niam nrhiav nyab rau lwm lub zos. Ces tub ntxawg thiaj ncig ncig mus txog rau pem ib lub zos. Ces tub ntxawg thiaj li mus pom ib tug ntxhais nyob rau pem hu li Maiv Paj. Ces kuj zoo ntxim siab thiab lub ntsej lub muag los kuj zoo ntxim nyiam kawg, tab sis tus neeg siab phem tsis muaj neeg yuav. Tub ntxawg nyob deb tuaj tub ntxawg tsis paub, tub ntxawg thiaj li mus yuav tau tus nyab no los txog. Yuav tau tus poj niam no los txog ces los ua lub neej nyob, thaum nyuam qhuav los nyob ua ke, ces zoo nkaus li Paj kuj hlub niam pog thiab kuj los tab cuab vij zeej los leg qav leg num hauv lub vaj lub tsev. Ua dab tsi los nws yeej ua lawv hlo tsis nco txob nco txhawj. Yog li ntawd khwv khwv los ua lub neej nyob ua ke tom qab li peb lub xyoos niam pog laus zuj zus mus lawm. Yog li ntawd niam los ua tsis tau hauj lwm, niam los pab tsis tau lawm thiab. Ces tus nyab thiaj li hais rau tub ntxawg hais tias, Koj txiv, niam los laus lawm, niam los tsis pab wb ua hauj lwm thiab niam tsis tsw ntxhiab li. Yog li ntawd koj kam no wb mus raws neej tsa. Yog koj tsis coj kuv wb mus raws neej tsa no ces koj coj kuv wb mus tawm tsev es wb mus nyob wb, wb txhob nrog niam nyob. Vim rau qhov hais tias niam tsis pab wb ua hauj lwm lawm, niam ua tsis tau hauj lwm lawm ces laj laj tu li thaum muaj mob muaj nkeeg. Yog li ntawd tub ntxawg thiaj li tau teb Paj hais tias, Paj, koj hais dab tsi li koj? Kuv yuav koj los no twb yog yuav koj los hlub kuv niam, los tu kuv niam nyob rau yav laus. Kuv niam twb yug tsis muaj leej twg, tsis muaj tsawg leej, kuv niam yug muaj kuv ib leeg xwb, es kuv niam laus zuj zus mus lawm. Kuv niam twb nyob ntshaw kom kuv yuav tau koj los txog koj los hlub kuv niam, tu kuv niam nyob rau yav laus thiaj tsis txom nyem. Txhob hais li koj, tsam ib pliag kuv niam hnov ces kuv niam tu tu siab rau wb, es twb muaj wb xwb, wb yuav tsum hlub hlub kuv niam thiaj tsim nyog os. No los Paj yeej tsis mloog, Paj hais rau Tub Ntxawg hais tias, yog kuv hais koj, koj tsis kam coj kuv mus rau hauv neej hauv tsav, tsis raws neej tsa, koj tsis coj kuv tawm tsev, ces kuv tsis ua ib tug niam tsev zoo rau koj. Kuv yuav ua ib tug poj niam tsis tab cawb vij zeej, kuv yuav tsis los leg qav leg num pab koj lawm. Muaj dab tsi los niam neb ua neb xwb. Yog koj ua neej nrog koj niam xwb ces koj mus, koj txhob hais kuv, muaj hauj lwm koj txhob txib kuv na, koj txawm txib los kuv yeej tsis ua. Yog hnub twg koj kam ua li kuv hais, wb tawm tsev wb mus nyob wb no ces kuv mam li ua txhua yam li qhov koj hais. No ces Tub Ntxawg kuj ua twj ywm tsis pom qab yuav hais li cas, xav tag los xav thiab, Tub Ntxawg thiaj xav tias kav liam xij peem yus muaj yus niam ib leeg xwb, li cas los tswj kom tau tus nyab no los mus hlub niam tso. Yog hais tias txawm zoo li cas los yeej tsis pub tus nyab tawm thiab tsis pub mus raws neej tsa li. Ces Tub Ntxawg pheej tswj pheej tswj los tau peb lub xyoo tom qab los tus nyab yeej tsis ua zoo li, ces tus nyab txawm pib ua phem lub, pib cem niam pog, pib ntiab niam pog, pib cais niam pog, tsis muab zaub muab mov rau niam pog noj li. Ces tus niam pog quaj quaj txom txom nyem lub, niaj hnub quaj niaj hnub hu, niaj hnub thov kom tau tus nyab los hlub xwb los tus nyab yeej tsis hlub li. Ces Tub Ntxawg tswj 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 los yeej tswj tsis tau. Ces tus nyab txawm hais npaum cas los Tub Ntxawg tsis kam tawm tsev, tsis kam coj mus raws neej tsa, ces tus nyab txawm cia li pib khiav nkauj fa na, khiav xauj li rau ub khiav xauj li rau no. Noj tag nrho ib pluag los mus tso quav ces ntog quav lawm, tso zis ces ntog zis lawm, tsis paub tias yuav muaj liaj muaj teb yuav mus ua. Lawm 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 es Tub Ntxawg thiab Tub Ntxawg niam nkawd mus ua liaj ua teb los txog ces mam li los, los noj hmo tag nrho xwb ces pw kaj ntug plaws xwb ces rov ploj lawm no xwb. Ces ua dog ua dig ces Tub Ntxawg thiaj hais rau hais tias, kuv yuav koj los no, kuv yuav koj los tab cuab vij zeej, yuav koj los hlub kuv niam kuv txiv. Wb twb tsis muaj txiv lawm, wb muaj niam xwb, niam ib leeg xwb, twb tsis noj npaum li cas, hnav npaum li cas, es wb yuav tsum rau siab khwv tsis ntev xwb, twb tag niam lawm, xav hlub los tsis tau hlub. Cas koj pheej ua dog ua dig, koj pheej khiav li no, cas koj ho tsis coj li tus thaum ub wb nyuam qhuav sib yuav lawm no los Maiv Paj yeej hais tias yeej tsis quav ntsej. Yog hais tias ib, koj coj kuv mus raws neej raws tsav, ob, koj coj kuv mus tawm tsev, wb mus nyob wb, wb mus khwv tau li cas wb noj li ntawd. Nws nyob nws, niam nyob niam, niam laus laus lawm, yeej tsis muaj twg yuav ua tau li cas rau niam. Yog koj tsis coj kuv mus li no ces koj txawm yuav hais txij ntug txij teb los kuv tsis mloog thiab tsis ua li koj hais no. Los Tub Ntxawg tu siab nrho, xav zoj hais tias ua cas twb txom nyem npaum li no los tseem yuav tau ib tug nyab los yog ib tug poj niam tsis hlub kuv niam li no thiab, es yuav ua li cas lub neej thiaj yuav xaus xij peem. Ces Tub Ntxawg txawm cia li ua ib siab nrog Tub Ntxawg niam mus ua liaj ua teb, ua qav ua num, tsis hais nws muaj hauj lwm sib hauj lwm hnyav los tsis txib tsis hais. Ces ua ua ces hais npaum cas los Tub Ntxawg tsis kam tawm li lauj, ces nws thiaj li khiav ua nkauj fa. Khiav ua nkauj fa mus txog rau hauv neej hauv tsav los mus piav muaj coj muaj ceg los cov dab laug hais tias cia hu yawm yij tuaj tso. Ces lawv hu Tub Ntxawg mus txog los mus piav tag nrho, ces Tub Ntxawg yeej hlub hlub kawg, yeej tsis tau noj cais nws haus cais nws, tsis tau cem tsis tau ntaus. Tsuas yog nws tsis hlub niam pog, es nws xav kom tawm tsev los tsis tawm, xav kom khiav los tsis khiav, es yuav li cas los yuav hlub kom tau niam pog xwb, es nws thiaj li khiav xwb. Yog tsis tawm ces nws tsis hlub tsis ua zoo li, yog yuav tsum khiav ntawm niam pog xwb mas thiaj li hlub, thiaj li mam ua zoo, thiaj mam tsis khiav. Yog li no xwb ces cov dab laug kuj tsis pom qab hais li cas li. Cov dab laug tias tim Paj lawm xwb, kom Paj rov qab los ua neeg zoo, rov qab los tab cuab vij zeej, rov qab los hlub niam pog txiv yawg hlub kwv hlub tij, txhob khiav li ntawd. Txawm khiav li ntawd mus los txog los tej dab laug tej neej tsa yeej tsis pom qab yuav pab li cas. Ces Paj ua tsis tau tes cas ces Paj Rov qab ua ib siab los, rov qab ua ib siab los, los txog los yeej tsis hloov lub siab lub ntsws li, rov los coj li qub xwb. Txog caij noj ces noj, txog caij ua hauj lwm ces ploj lawm xwb, khiav ncig zej ncig zos mus pw pem tej hav zoov xauj lib puag tom tej zej ntug zos li lawm xwb. Ces tsis pab niam pog lauj, niam pog los laus lawm thiab niam pog los ua tsis tau hauj lwm lawm thiab ces tshuav tus tub ib leeg xwb. Lub neej los txom txom nyem poob tsag ob peb lwm, tsis muaj nyiaj txiag yuav los mus nta tus tub li lawm thiab. Ces thiaj xav tias tsis pom qab yuav ua li cas ces thiaj li mus hlawv xyab rau pem txiv yawg Paj Yias lub ntxa hais tias, Koj txiv laug, koj tuag tso wb tseg los lawm tav no, wb ua lub neej nyob wb ob niam tub txom txom nyem nawb, wb los mus yuav tau ib tug nyab rau koj tus tub los tus nyab tsis hlub wb ob niam tub li, tsis pab wb li. Kuv twb laus laus lawm los tsis kam nrog kuv nyob, tsis kam ua yug kuv, tsis kam ua rau kuv noj kuv haus, yuav khiav xwb xwb li. Koj tus tub tsis kam coj nws mus tawm tsev ces nws txawm ua li ub ua li no rau wb ob niam tub. Mus rau hauv neej hauv tsav los neej tsa hais tag los txog los yeej ua tsis tau tus neeg zoo li, yeej coj lub siab qub ua li qub xwb. Tsis pom qab yuav ua li cas, wb los txom txom nyem tsis muaj ib teg nyiaj txiag yuav mus nta ib tug tshiab rau koj tus tub li lawm thiab. Ces hais no rau koj ua txiv nawb, koj los qhuab los qhia nawb, kom koj tus nyab no ua ib tug neeg zoo thiab los hlub wb ob niam tub nawb, wb txom txom nyem kawg li nawb. No lauj, ces hlawv xyab li ntawd tag ces nyob nyob lauj, muaj ib hnub ces txog lub caij luaj teb na, txog caij luaj teb ces tub ntxawg txawm hais li no, Paj, tag kis kaj ntug koj npaj ntxov ntxov ua tshais noj kom ntxov, peb yuav mus ua teb na, hnub no coj peb tug zog thiab ces koj npaj tshais kom ntxov peb mus coj zog ua teb, mus luaj teb. No lauj, ces hmo ntawd ces nws twb pw xav ib hmo tias xyov yuav ua li cas lauj. Tag kis thiaj tsis tau mus luaj teb, luaj teb chob tag npaum no thiab, luaj teb sab tag npaum no xyov yuav ua li cas lauj. Ces kuv yuav nrhiav hauv kev khiav, kuv tsis nrog niam nkawd mus ua lauj. No lauj, ces kaj ntug plaws 4 moos qaib qua lag rhe xwb ces Paj txawm sawv tsees los mus ua tshais cub mov, ua zaub ua mov tsuag tsuag zoj zeeg tag nrho. Ces Paj noj kiag ib qho mov tag nrho ces Paj txawm tias, Niam, kuv mus ris dej tso. No ces Paj nws txawm xav tau hais tias nws yuav mus ris dej ces nws yuav xuas kev khiav no lauj. Ces nws txawm tib teb mus txog ntua nram dej. Ces xab maim ntawd mas lawv tseem mus ev dej nram kwj ha xwb na. Ces txawm ncaj qha txog nram kwj ha dej ces txawm muab lub thoob txawb kiag ntawm ib sab, ce kiag ib tshob dej los yaug kiag thoob tag nrho, rov qab khoov kiag mus ce tshob thib ob, ua cas hnov tsw lwb ntxiag xwb ne. Tsis yog lub qhov dej no muaj nas poob dej tuag rau no cas mus tsw lwj tag npaum no ne. Xauj tag nrho ib puas qab pas dej qaum pas dej los tsis pom dab tsi li, tej zaum ntshe tsw av mos xwb. Rov qab khoov kiag mus ce kiag tshob thib ob, cas tsw lwj ntxiag ho mloog mas zoo nkaus li yoov ya ntog nqeeg xwb lauj. Ces Paj txawm tsa hlo taub hau los, txawm tsa hlo taub hau los ces pom niag txiv yawg os, Paj Yias mas taub hau tu ib yam, kua lwj kua ntshav mas nrog zig, qhov muag tawm ntev nkaus li ib dos dai vias hauv sab plhu, ho tus nplaig hle ntev nkaus ib dos. Ub, hla liab hla ntsuab, tib tug o ntsuab xiab os, hais rau niag nyab hais tias, Nyab, koj pheej khiav khiav nkauj fais, koj tsis hlub koj niam nkawd li ces yaim las, los yaim. Ces niag txiv yawg txawm hais tias kom los yaim niag txiv yawg lub taub hau tu los ntshav liab ploog ntawd no ces niag nyab tso plhuav tseg ces qw ib suab tawg plo ua hav tawg plo los ces tig loo khiav lauj, khiav nce toj los pem tsev no ces niag txiv yawg txawm caum niag nyab qab, Nyab yaim las, nyab yaim las. No lauj, ces nws khiav ces pom kev dawb vog ces nws khiav ces hu yuav niag txiv yawg mas ceev tsis ceev caum nws ti nkaus ti nkaus, nws qab ntsiab yuav luag laib nws thiab ces nws khiav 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 txog ntua pem tsev no ces muab qhov rooj kaw hlo nrov poog rau ces los tsa suab hlo quaj pem tsev ntag lauj. Tsa suab hlo quaj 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 ces niam pog tias, Nyab, ua li cas na? Koj mus tsis dej muaj neeg twg ua cas rau koj es cas koj niam los quaj tib tug ntsej muag plhu dub tag li koj? No ces quaj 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 ntshai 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 tshee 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 hais tsis tau lus ces nyob nyob ib pliag zoj ces mam li hais tau lus, mam li hais tias, Ub niam lauj, kuv mus txog nram pas dej, kuv mus ce dej na ua cas txiv yawg los, txiv yawg los tib tug o o ntsuab xiab ho taug tus ib yam kua lwj kua ntshav mas nrog zig qhov muag dai vias nplaig hlo ntev ib nkaus ib dos. Es txiv yawg pheej kom kuv yaim txiv yawg cov kua lwj no, txiv yawg pheej tias nyab yaim las, nyab yaim las. Es kuv pom txiv yawg zoo ntev kuv ntshai kuv thiaj khiav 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 los poob plig tag li niam. Ces niam pog thiaj hais rau niag nyab tias, Me nyab, tej zaum koj los yuav tau wb, es koj pheej tsis los pab wb leg qav leg num los tab cuab vij zeej, los tsis los pab wb ua liaj ua teb khwv noj khwv haus rau hauv lub neej. Es ntshe koj txiv yawg txhawj txhawj thiab koj txiv hlub hlub wb es koj txiv yawg thiaj los ua li no rau koj xwb. Txij hnub no lawm tod ces koj tsis txhob mus ua dog ua dig li ntawd lawm na. Koj yuav tsum los tab cuab vij zeej, muaj qab los peb noj qab, muaj tsuag peb noj tsuag, txhob khiav khiav rau hauv neej hauv tsav, txhob khiav cuav zej cuav zos. Muaj hauj lwm siab hauj lwm hnyav los peb los ua, peb los khwv, tsis yog khwv rau leej twg, peb los khwv rau peb lub neej kom peb raws cuag luag, kom peb muaj li luag xwb. Es yog koj txhob ua li qub lawm ces tej zaum koj txiv yuav tsis los hem koj lawm mas na. Kav tsij los rau rau siab mus khwv noj khwv haus ces tej zaum yuav tsis muaj dab tsi lawm. No ces niag nyab thiaj teb niam pog tias, Niam, puas muaj tiag li koj hais? Muaj tiag hos nyab. Yog hais tias koj los ua ib tug neeg zoo lawm ces koj txiv yuav zoo siab, koj txiv yeej tsis ua li cas rau koj li lawm. No lauj, ces txij hnub ntawd los ces niag nyab mam hais rau niag niam pog tias, Niam, thov txim os, twb yog vim yav tag dhau los tsis nco qab xav thiaj li ua li ntawd rau neb lawm los thov neb zam txim pub na. Txij hnub no tod ces kuv mam li los pab tub ntxawg khwv rau hauv wb lub neej los hlub koj ua niam. Thov koj ua niam koj zam txim pub thiab koj hais kuv txiv kom kuv txiv txhob los hem kuv li ntawd lawm na. Ces ua li os nyab, kav tsij rau rau siab ua liaj ua teb os, thiaj li tsis txom nyem na. No ces txij hnub ntawd los lauj, tus nyab mam li rov qab los pib ua zoo, los hlub niam, los leg qav leg num ua hauj lwm. Ces mam li ploj, txiv yawg mam tsis los hem lawm lauj, ces lub neej mam li pib zoo, mam li pib raws cuag luag, ces mam muaj noj muaj haus, ces los ua ib tug niam tsev tab cuab vij zeej, los hlub niam pog tsis cem tsis ntaus los mam los ntxiv los ntxhua niam pog lauj. Ces zaj sab sij huam no nws los xaus li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau tsoom mloog tsoom saib sawv daws thiab. Thov nej ho pab txhawb nqa thiab, qhov twg txawm tsis zoo los thov nej zam txim pub. Zaj sab sij huam no yog hais txog rau cov nyab tsis tab cuab vij zeej, tab sis yog tias leej twg tau mus ua nyab rau hauv ib cuab yim neeg twg lawm, es yog ho muaj niam pog tau tag sim neej los tias txiv yawg tau tag sim neej lawm no ces yuav tsum tau hlub hlub tus niam los tias tus txiv uas tseem nrog yus nyob ntawd, thiab yuav tsum tau rau siab khwv rau yus lub neej txhob ua dog dig, tsam lawv ho ua li zaj sab sij huam no, ces txog thaum kawg lawv los hem yus nyob ntshai poob plig thiab na. Ces muaj li no xwb, qhov twg txawm tsis zoo los thov sawv daws zam txim pub thiab.